Pini Matijong niphai 21 arni Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along USU KA Diphu aro atum pen kepangthir asai kedengpon. Adap porphai 6 pen pangchengponsi Diphu ahithi malom kepangthir asai dengponlo. Bangso along USU KA Tiripi amaiphu Bibison Teron, Diphu Regional Committee amaiphu Longsodar Bey pen chenglok USU KA asong along klembangphu atum chetongdunsi kepangthir asai kedengpon along ardi pidun. USU KA Tiripi amaiphu Bibison Teron pen pherangke athengno kepachinipon atengke idung erai along kaiketa kepangthirjir pen dote keklem kedam lapen ining sitame ingthirjir pen dothekpo. Laso pen mathasi pini Matijong niphai 21 arni Diphu ahithi along kepangthir asai dengponlo pusi ningje. Lapen Diphu ahithi along kulat kebi atum tame kaike kulat athengno pen chenglok adung arai kepangthirjir pen kedo kethak pen alon kepadoji aphan ta kachiningri padopon. Cleanliness mate kangthir ven henlo, isi mane okpran pen chenglok mate kadokave choklem chodam ta mesen pen labangso environment mesenpo pusi nelitum anuttin kamatha pon do. Si bangso thepi enponsi pini nelitum USUKA Diphu Regional Committee pen patirponsi Diphu arongsopi mate Karbi Anglong ahempi along nelitum ahin pen kepangthir asai dengponlo. Ladak nelitum adap apor baji 6 pen pangchengponsi non baji 7 an bangso kepangthir asai dengponsi ladak kaprek kaprek keter ke-er bun pret do-an tame nelitum pangthir vensi asai dengponlo. Sining thelo bangso kepangthir asai kedengpon pen kevangjilang arni Diphu rongsopi ahet ansose arje abolon mepo, ansose ingthir ven dopo pusi kadokave aphanta, Karbi Anglong rat aphan tame bangso ladak abangke kangthir ven labangso arje abolon theklongpo pusi nelitum pen ning kethepon do. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.